Zengers. Było to prawie u świętu Marcela. Ciej zakachla w sąsiedztwie, w lipciu, świętowali odpust. Ale 11 listopadnika nie wspominamy Rebus Marcela, ale cieszymy sobie z Giersa. Kur nazwa Gleni wielką wyklącą święta. One bus jeden krok nie lubił Giersa we wsi. Był to kazać bydziś. A jak nakazuje prawdą, każdy, kto chce rychlić obchody ze święto, musi mieć napina na stole. W płycku na liczby zwyczajno Giers wyszła te są złote. A kur będzie się jedno pomyślenie, te są spisy. No jo, ale do Płocka to też nie było tak nietrudno jechać. Tej trzeba było lepiej w mieście zajrzeć, a jedz na to piwo.